Hai teman-teman, aku punya Lego baru. Yang punya Lego baru. Gambarnya Hello Kitty loh. Gambarnya Hello Kitty. Ada 8 gambar. ada 6 Kitty. Ini pertama. Mana? Apa ya? Nih. Yang kedua Hijau. warna hijau. Ini Yang ketiga warna oranye. Warna kuning. Yang keempat warna oranye. Yang kelima warna ungu. Yang keenam biru. warna biru. Jeng, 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 jeng. Ya, ya, Kita buka satu-satu. ini dulu. Ya, Satu, satu. ini buat anak 3 tahun plus. Dia nanti tidak terlalu besar kan? Nah, ini jadi satu. Oke, dia mau buka yang dulu teman-teman. Oh, Ini jadi baju. Kan jadi baju sih. Ini udah jadi baju. iya, iya. Ini. Oh, ayo kita bikin. Apa aja isinya ya? Ayo, Oh, ada kartunya. kita bawa tuh. Gambar Hello Kitty. Dia suka banget Hello Kitty. Tapi ini yang mau dicetak. Ah, ayo. Kita buka, kita bikin legonya ya. Iya. Hai, apa? Kita bikin legonya. Ini mau dibuka nggak kartunya? Iya. Cepat ya, buka legonya. Ini kartunya buat teman-teman. Oh, bisa buat buku ini. Ayo, jadi. Buat koleksi. Taruh sini aja ya. Wow, jangan disemprot. Waduh, Ada waduh. gambar apa-apanya teman-teman. Ya, apa-apanya. Ayo kita bikin dulu ya. Udah. Oh, direk ya. Ini badannya ya, ini badannya. Ini karakter Hello Kitty. Ini ya, pasangnya. Ini bukannya nih. Masukin, terus, sabar. Yes. Dah. Kita ini Nah, buat ini ini mama tante. buat tangan ini. Tentunya kita ini bagian ini. Apa ini? Apa ini? Apa ini? Makan ya. Nih, ada dari satu gambar di belakangnya ya. Nih, yang ini nih. Kalau ke depannya nih. Nih. Ini bikinnya begini. Ini di tanah. Ini dapu-dapu. Ah, ada pakai cukanya. Yang mana sih? Iya, ada pakai Apa ini? Ini pakai apa? Wow. Kita suka lagi. Ini buat hiasan kan. Jadi orkid deh. Kita pasang-pasang. Nah, ini udah jadi teman-teman. Ini tadi warna biru. Ya, gitu ya. Nah, selanjutnya kita yang Warna merah. buka. Iya, oke. Yang sepeda. Yang sepeda. Bukan, mau warna apa? Warna ungu. Dia udah Kasih dipegang. dulu. Ya, Lego. Tapi yang Satu. tapi apa? Mana aku? Nah, aku buat koleksi. Tapi aku. Yo, selanjutnya kita bikin lagi. Kenapa itu? Dia udah. Kamu Buka bikin ya. apa? Yo, bukanya. Buka apa? Dia Bukanya bantuin kalau susah. udah pelupanya tampak. Ya, sama kayak tadi buat alasnya. Nih, ayo, pasang apa? Di sini kan. Hai teman. Yang tadi, nah, ketika buat apa? Kita lagi kaki kanan. Buat kalian itu teman-teman. Tapi ini Nah, itu hasilnya teman-teman. Nah, warna ungu. Apa? Putih coklat. Ini. deng. Kita taruh sini. Ayo, selanjutnya. Apa? Warna pink. Warna pink. Ayo kita buka. Nah, ini dehnya. Ada dong. Sama. Mami buka itu. Mami buka itu. Aku nggak ada.
badannya. Ya, Bajunya ada Dota coba. Ini kan baju pelaut. iya pelaut. Ini udah mau. Ini labu baca-baca ya. Baca tuh. Bajunya tuh ada Dota coba. Jadi ya teman-teman. Ayo lanjutkan. Belum itu. Ini udah dapet ini. Ini oleh tadi. Aku semua. Nyangkut tuh. Ininya banyak banget nih. Tiga. Hasilnya. Toing, ting, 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 ting. Taruh sini. Lihat. Sekarang yang bungkus warna biru udah. Itu dong. Oren. Nih, warna oren. Mana yang buka? Ayo dia ambil. Eko, jangan kasih dulu warna lain loh. Kartunya warna beda. Koleksinya. Terus. Oh, beda. Ini tahu apa kepalanya? Tangannya sama. Kepalanya sama kan? Sama kepalanya. Kan bajunya beda nanti. Warnanya beda lagi. Ya, apa tuh, Pak? Bunga kecil. Dua kecil. Ini aksesoris sama semua. Kalau buat anak kecil, 3 tahunan, aksesoris sama, legonya dikit-dikit. Gila kecil. Kita masuk ke dalam. Kita masuk nih. Yang masuk nih. Usung. Iya, dapat loh ini, tapi yang banyak. Satu yang banyak nih. Satu bed yang banyak, punya kamu pakai banyak. Ada produk kalau gini. Ini tapi begini. Ini apa nih? Jamur. Jamuan. Ada jamu ini jamu sendiri yang kecil. Ini, Kak. Ini, Kak. Oh, jalan-jalan. Jalan-jalan. Ini kakinya enggak? Ini kakinya. Ah, Tapi ada begini. Udah jadi udah jadi tuh, bilang teman-teman dong. udah jadi teman-teman. Tapi mukanya sama. Kayak sama kayak yang tadi ya. Pertama, mukanya sama. Bajunya aja yang nggak sama. Ini bajunya warna apa tuh? Hijau. Betul. Ini Ya betul. Ayo selanjutnya. ini jatuh. Tidak apa-apa. Selanjutnya. Warna kuning.
teman-teman, satunya beda. Ini hasilnya teman-teman. Iya. Yang Sama. kelima. Sekarang Dan hijau. yang hijau. Yes. Yes. Tapi yang iya. Nah, isinya hati-hati. Pertama mami minyak. Pertama sudah minyak. Warnanya ungu ya, bajunya bagus ya. Ini teman itu. Ada punya satunya banyak banget. Lihat sekali. Hasil legonya Hello Kitty yang keenam. Dan ini sudah semua. Ayo kita. Sudah jadi. Yang mau banyak. Yang mau Dia mau menghitung. 1, 2, 3, 4, 6. Ah, ada enam, banyak sekali. Yang mau mainan ini juga ada. Nggak boleh. Mami lihat ini.